Yamano Honorable Speaker, Your Excellency, Gavana Nyamile, all protocols observed. Abana banyasai tigamba kwani God is good and all the time. Na achira na masikania manene kuja kulera Pastor Joshua tuamenyete nyumbe ya mubone 2000 akarandie crusade buonenka chigwikibere abantu bagawonchoka bochasi Yesu abantu 400 wone se sababu ye tuamenyete nere anytime are konyora gawonte nga ya mogishangirora nankoba erokoroko bokoiga bono nkanare ngenjeyo inje najete koigwerete nga Joshua rari Nyasaye bwo morembe aremi umongina amona abana abaye chinguru chingakie chobo kendo abasire no boronge bwakabako kwaye na gwetani onsi abaho basemeri gwetani tiembera nga baada ya makweli obogimamba koreteki egia kabere na speaker atebire enzimbo biri morembe tokoreteki na kia kora soma marikari ase gitabu kia babese sana ebungo 10 ngarende ngaki yao amatuko ngakiari bono nane no somete igo gwikure aje gwetina abantu banyamira bagote gwikuri ende ya Yesu rago konye na anda pere nate banga bono koranga Yesu chakire kobakonya mwaikire namba 23 inade nkiuganye bono na ino gotebenga igurundochi hatigire yense monene tatankonya tingira na nyuma naende osabu no twargo sababu na ade mwamanyandu wete aliese dini ya chakirite asakoro kunyaguta injeni ntanga ne igoro baba gabana nyaribo ke babanya gocha ngonya kobatenga no tware korihia no tware karagaki pasa makorio randia president ye union na chakirite buone no modisi basta ma dio sagenda ochire Pastor Mbiyamana senjiri anarenge maegari nkanyegete ngotebanga ensekere bobe asomore mbore nokoba mwangu wa Yesu toroje bana nabantu natore mwa Yesu bana tugirianda nobo mumwamu abantu bakoranga no murabu banya kugwanja iga yani amangara ya nabare ekeranare gocha Mheshimiwa libona achanga soma mariko iga getabu kya Barumi 13 ekebunge kama guturumbuka gatanga abare no kubwa basikwe kubwa kone ngo yigwachira asobwe kubense onye nkoletiria amanango omugaba no nyamira nyaribu wanje twanja ningo nyaribu no tamwanje kieni no tamwanje umubiri nere bono mo morembe akore mirimo emyaka totigarite ne ibiri ne metienyi eyi mo morembe akore mirimo omuntu no ruwana no rarwane bono muntu gwato muyunya nyamira nyaribu chaka nyaribu Nyasaye gokonye akore mirimo emiya ekiomo erio ekeranare gocha ngoturumbo kaiga natebyo mochumbe gwa constitution ngongocha Mheshimiwa Nyamoko Nyamache obakwaniri mbu yamore ondebi ngocha ntebe ngora enene mwanjire ngore yo ongachiri bwisana ondete nero nguri nade mwamanya moko yindi muga pasa arwete seito nyari bari n'abantu abangaini asensi ya usi n'abanyari bari chaka Yesu atokoye marembo tato tigara into twasabira marembo koragaki na nyamira kendi nkiyo ande tayurukari seino mwaka nyari botangoro nimbiyamana karato murenta matanga ndi twajita tugateba kanisa ebe kwa mabati na mabati akabekwa bono pasa njino yani ngabana no gusabira gwoka akore mirime miya ayandi go chigoro tigara Yesu